Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн яваплӑ тапхӑр. Ҫӑвӗпе ҫитӗнтернӗ тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе кӗрхи йӗпе ҫанталӑкчен пуҫтарса кӗртмелле. Хирсенче комбайнсем сӗм тӗттӗмччен ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 97 процентне пухса илнӗ. Тыр-пул пухассине ҫӗр ӗҫченӗсем вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кӗрхи ӗҫсемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алина Семенова паллаштарчӗ. Ҫурла уйӑхӗ вӗҫленнӗ тӗле 293 пин ытла гектар ҫинчен 568 пин тонна тӗш тырӑ пухса илнӗ. Ку енӗпе Канашпа Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗр 36 центнер ҫурӑпа танлашнӑ пулсан кӑҫал гектартан вӑтамран 19 центнер ытларах пухӑнать. Сӑлтавӗ ҫанталӑк типӗ тӑни. Тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 210 гектар вӑя кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку 37 процент ытларах. Гектартан 214 центнер тухать. Паянхи кун тӗлне 4 пин те 500 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Вунӑ районта пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. 78 гектар ҫинчен 3 пин тонна яхӑн тухӑҫ пухса илнӗ. Ҫак вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 105 пин гектартан хальлӗхе 87 пин гектара ӗҫе кӗртнӗ. Тӑпрари нӳрӗк ҫитменни ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӑшӑрхантарать. Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенчи ҫӗрти нӳрӗк 10 процентран та сахалтарах. Ҫавӑнпа та вӗсенче ятарлӑ йӗрке кӗртме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.